Avuxeni. This episode of Being Tsonga in SA is proudly sponsored by Sagwadi Hotel, a 4-star establishment in Mkhuhlu, in the town of Hazyview. For more information, contact Sagwadi Hotel on 013 010 1780. I listen to it on the internet. Being Tsonga in SA. Listen live, online. Hello, gang. No, genge leyo ta yi fana yi. I genge fika va yi dumpa ka crime scene. Loko se va na raid va yi kuma lawa. Disclaimer. The views expressed by the hosts and guests of the podcast are their own and do not necessarily reflect the views of any of their sponsors, employees, and affiliates. I listen to it on the internet. Being Tsonga in SA. Listen live, online. Sure. Minjhani? Famba njhani? Ah, sure. Hayi kona la gaming na yena. Nina Xiluvani. Na Sunday ya namuntlha ya pepanyana. Eyi a ku titimela nje. Kunjhani kwalano Mozambique? Ka titimela? Ya vhiki leri ku titimele ngopfu. So mara Sunday liya yi twalanyana ku kufumela. Genge leya ya total. Ako? A ni ku ni na Xiluvani la. Na Fumani. Wona ya kwalano? Ni kalela ngopfu man. Kona hi loyi. A chela mati xeveni. A nga chela mati ka xeve khosini. Loko a ni nga tivi swin'wana a ni ta ku yoni by function. Man. Ni vula wena. No. A ya chela mati ka xeve. Mpfukile mani khosini? A ni ta ku ni sharp ne. Ya hi pfukile. Kasi mi vuya rini man? Kasi swilo swi tele swi fanele swi endliwa. Na vuya guys, serious, anytime. Hi rini u karhi ku wa vuya? U na lembe sweswi u ku wa vuya. I mafia wa ri tiva mafia. U na malembe 3 hi landza lembe ra vunharhu. Ra vunharhu a karhi a ku na vuya misa loyi. No, mara kwalano se mi la ku hemba, mi la tlhe mi fana na mina ke. Hi hemba njhani? No, la ka ku i lembe ra vunharhu. I lembe ra vunharhu. Khoseni a mi fambangi loko ku hela Giyani? No, Giyani hi le ka xoko. Exact. So mi fambe before, which means say lembe ra vunharhu since 2019 Khoseni. Mara me ni fambe ku hela ka 2019. Oh, kambe ku ri December, okay. 1 19 20 21 22 3 years. And ni gain na weight yin'wana yo chavisa hi maxaka. I fish. I recording. I fish. Eka Rafael ele Mozambique va a mi khoma ya ri fresh. I timanga ku kandzeri. Ani dyi karapa ni dya ku loko ni kumekile ni rhandza tigedle na ti prawns. Ta fresh mi khoma ta tinga ti cheliwa ti fridge. And then wa choose ta ri fresh u tlhela u choose u lava ya xinuna or ya xisati. Se makhola se ku le ku zenyweni se ma show off. Showing off. Se u choose la ku u lava male or female ka u inspect la. Kasi swa hambana loko u dya swa hambana. What kind of question is that? Ani pa hi we u nga hi pfuxa u nga ta u ku ni wa juza ku ri lava. Phela hina hi tshama na Mazulu hala a hi dyi sweswo Khoseni. Va pfala KZN Mazulu leyi a le ku wini. Wa swi twa? Hi Khoseni. Mazulu ho makoko enaka. Va pfala KZN Mazulu leyi. Kwati ngopfu. Ku khomiwa ku zuma. Va pfale swi pfala KZN Mazulu swi le ku. Ni vonile ku hayi va na nkarhi mara i power ya manipulation ya komba ku manipulation ya tirha so no mara manipulation a hi vona. It's a little trick of calling read the room. Number one la room a nga yi hlayangi la. A vula vanhu Maphosa. Maphosa a nga yi hlayangi room la. He should have read the room. I lembe ra election one. Two, muisa luya una popularity ala kaya. Three, already kuna mhaka ya tribalism that has been always been thrown in between. They should have found a political agreement to all this mess. This is what happens. Ramaphosa is a model C rich guy. He's not a room. He's not streetwise when it comes to dirty politics. I'm not advisor, guys. David Mabuza angala side and Ryan, so he can't play date without David. Mabuza antagonist. We need a David, but that's why I dribble and Ashkona and no one is saying anything about him. And she Mashatile are silent. Like if all the shark, the shark. Yeah, isolated demand at the top there. And baenda so bongtsona power. Bakangeli nchumu. Ya mara la ruma ngahlala misalo ya. Mara wa buys na wa switiva every time. Loko la u tlanga tribal politics ne angana ground again. No mara issue ku right now but koma no love. Ni cherile matunga beleni. Ninge ba re issue kuri already whether no kuri ntiyiso kuma ntiyiso issue yangena ka tribalism kuri koza and then xin'wana xa ko again i ku ye a ngo va clean leriya road wa swivo he can undertake this road again, so ku na timhaka to tala ti nga against yena. Hayi mara what is the use ku Zuma a wina direct leya constitutional court loko va vuyelo va n'wi phina lo hi case ya ku a nga ha koti ku huma ka yona. No mara xin'wana lexi xa ku hlekisa na va bayiza kun'wana lava i ku ri they are creating the president leti ti nga ta va khawata later in life. Who are busy trying to arrest this guy right now because later ku nghena n'wana president a ku jikijika oh a ni heteleli tshama hi nga khoma leyi n'wana se na n'we a mi khoma na n'we. Na Ramaphosa phela a nge tshikiwi loko a chika wa swi vona swo boha ti n'wi tshwela na yena wa swi vona. So we are creating silly president and lexi ni borako do you see Tolweni de Klerk na yena a nyika statements va shine xa ku Zuma ku imani ish se swa tikomba se. Ni twi na Mkhwebane ka power, she was speaking about quote leyi va nga te va n'wi quote wrong, even though she's not good at explaining herself, but she was saying Thuli was allowed for the same citation, but mina sena ni byela ku I'm a step down, I'm incompetent, yet over one case or two. And do you know case related that I have white monopoly, ABSA, yes, ya Transnet, yona le na ya TCR17 statements. Yes, all those cases. You talk about trillions being washed. Exactly. And in those cases, she has lost through the same judiciary, but the same judiciary look at their same tactics, but Jikabaku, no, you must step down, this is incompetent. And Thuli was even Thuli literally quoted Wikipedia, but they celebrated a report. She did? Yeah, she cited Wikipedia, ya Zuma. Wikipedia sbar. No. Thuli Madonsela bangu celebrate sbar. Ilia ya any state capture. Yes, no. Of that course, report, I know that whole state capture report. Apparently, it was not done complete, but it was rushed. It was blah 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 blah. Mara me thing. Understand? For the state capture, there is no way state capture shingabana this magnitude. It is impossible. Genesis ya state capture ba ala ku yisungula leyi nga sungula kona. Isungule 82 when Mabunu realized kuri they can't keep up apartheid. 82, 88, and then they started converting the state entities into private. Yeah, hinkwato. So state capture started there. They were like, okay, the state is about to fall. Convert everything into private hands and negotiate for power and still maintain through the sunset clauses that we will keep the power of everything that we've transferred to ourselves. That's why South Africa by Kumiri bankrupt. 1980s now. Yeah, those are the 1980s. Hey. No, but of course, no, Genga fika va yi dumpa ka crime scene. Se va na raid va yi kuma lawa. No, and Serious nje. Boy trap genge. And loko va yisa va ri a hi yena la va nga dlaya vanhu kona. Va tlhela va landzela na voho. Lexi xi ni vavaka the biggest thing that xi ni vavaka me honestly is because the same people who did worse are now the one va criticize. But bona as far the ini dating leya that stand off. No, outside the stand off guys. Lavaya ba who give out the French guys who give out that late Desmond Tutu na bo Mandela ba ngana. Oh, but in the same colonizers, the Nobel Prize. The same colonizers. They bona ba issue ku the Nobel Prize. Exactly. Imagine kore. Ba usefa la, ba usefa. And imagine that. La Africa ne. Yeah. Lava nyiwaka ti Nobel Prize bona ku mi upanyana leyo ka nga twiseki. Lote ku endle yini? La Africa va nyike mana man. I Tutu, Mandela, Madibs, the murderer, the clerk, Luthuli, Chief Albert Luthuli. Oh, Luthuli. Mara Luthuli a swe ku hi kereke ntsan'wisi vibes mara hey hi chava ku vula swi controversial. Exactly. Hi vo va ti Nobel la. Eh. You must be European aligned one way or another to be to get it. Va la ku moxa ta ku yini? Hi ku organize vanhu va clean ti toilets entlhaveni ne. Va ku nyika Nobel u tirhe ngopfu. Mara loko wo ta hi mhaka yin'wana ya medicine hey a ya laveki. No, very because I'm trying medical advancements. I'm trying to see Africa. No, our intellectuals don't make it. I was watching this other andikuboneni documentary ya Mabunu, and I happened to stumble on across a round table at the Nobel Prize. It was white men over 70. Mabunu. Yeah, just international. Yeah. White men over 70, 12, close to over 12 babona as well. Close. Those are racist people, guys. Let's not even try to sit here and say, if you're a white man, you're over 70, you are not. And guess who was the present? That British lady, Wamtima, man, loya angatama, low interviewer blind loy, RuPaul or something, Rapid or something. Yeah, no, yes. No, but if you are a white man over 70, let's not even try to negotiate or try to say no. Look, if you are non-white, ungena round table yeah. Still white nyana. No. Coconut. No, I mean, imagine the day ngata hleka na mabunu. Stop sharing your secrets. Nah, man. Yeah. No, but so like, gengele va Tutu lava o ta ku black people are winning Nobel vula va Tutu na va Mandela. I'm like, well, what is that? Which black people? But who has won it in anything else except outside politics and all this humanitarian stuff? Va kona va tsala literature, ti-novel ta n'wampfundla na n'wamfene and stuff. But who are here in Africa? It was this Ngwingwi. Ima lesha xisa lesha xo rhandza ku nyika speech. Ngungi. But she was running but Ngungi. She kumile. He was running and then ashi kumanga va nyiki some Indian guy ngako. Hence I'm saying. Hence I'm saying. No, not anyone who does actual work angayi. I was about to say that. Like whoever does it's actual work. This guy in Nigeria, imai wole sonyika. Yeah. Wari kumile. Yeah, why is the author? I was about to say, he's got white hair. I met him once in Santa Love. I once saw a play of his at the State Theatre a couple of years ago. Science, maths, science, yeah, it's all those things. And the artists, typical of how they treat black people. Medical discoveries, yes, even now. You know, it's artists. Like, get the artist's attention, and the plus was still the artists. We do they deserve it? Because it's art. It was subjective science. It's so. He's the greatest author. Hi vona un'wana hina u vuriwa professor ta fika namuntlha hi ku tsala tibuku ta Xitsonga ta sub A. A whole professor man, fana develop. Hey, don't quote me out of context. Hey, Khoseni, hey yimani, hey mi nga hlaseli ngopfu hi mhaka you are on record. Hi le ku recorded episode kahle. Awu mi joke. Ah, mi nga endli. Na swi vona se mi lava ku humesa tifayili se. No, se famba mi ta tsemelela kwalani. Mi ta tsemelela. Hi kombela mi nga yi veki ka xiyimo xexo. Hi nga ta tsema swo karhi hi siya swo karhi. Yeah, no. Mara na mitwa hi lava va ti-sub A kumbe lava va nga tsala i thesis yin'we pfhuka ra lembe rero va nghenisiwa UNISA na namuntlha va ha ri ti-professor, a va se developa na rito na rin'we na one line xivulwa xin'we, zero publications. Mara like, what kind of academics do Here's the funny part. Here's the funny part. In terms of research and development, what have we done that has that it can Wa swi ta fanele nga endla yini for that conversation? A hi vitaneni Professor Tinyiko. A ni professor na vona, hambi u nga ri professor ya Xitsonga, but he knows this genge leyi. No, I saw the man vice No, vice no, chancellor yale yale guys, UJ. The academics, they become offended loko U vutisa ku va na xiyimo endleni. Xo ya ku if na loko n'wana u ku va u ku hi endle yini hina hi ti-academics ta hina, va va offended. No, Tolweni or Tolo, I saw a tweet. The vice chancellor wale UJ. Iman, the vendor gentleman. Ah, ni n'wi tivi. So they were having debates about na Kandani. Kandani is CEO ya Oh, na n'wi vona Kandani. Kandani Msibi. He's very vocal on No, Khandani, wait, Khandani luya wa ku lutla i CEO ya yini wa lutla dimali? A nga lutli nkarhi Ni wun'wana. vona ka tweet. A nga lutli tatana loyi, a nga chavi ku vulavula because Tolweni Swi ya hi topic, swi ya hi topic. Well, swi ya hi topic vele mpela. Oh, okay. Swi ya hi topic. A hi swi veke tani. So what happened i ku ri he asked the question, ivi va ri man, the question that they asked ni yi rivele, mara it was about kuri Africa we're not Ready for space cars. No, like for in terms of like it vaccine and stuff like that. Kuri why aren't we developing? Why Cuba yi hi tlula? Kuve we have more money than it. We have more money than Cuba. Ivi this Barman professor wale vice chancellor wale UJ aku out of all our universities in universities combined, na is it CSR something? Yeah, CSIR. No, the research what in South Africa. That's CSIR. CSIR. Na that one and some other company which is a very huge company, it's a big deal, combined their budget, all the 26 universities, CR what and something else combined, their budget is less than Yale Ohio University. Jesus Christ. In terms of research and whatever, R and what Research and development. Yes, combined, Ohio University one, all of our universities, that one CR what combined that other company. I figure that that was it. Now my point is this: That's a serious problem. It's a serious problem. Clearly, we do not spend money on research. We spend money. Mara We spend money on the PhD, that the literature, that the theology, that the all this. They're useless. Basically And then useless. va ta ku xin'wani mhaka muni ko va ku loko u vula nkarhi wun'wani va ta ku u na mavondzo ne, mara loko cheka kahle ne system leya dyondzo leya hina leyi. No, but it's outdated, I never guys. Mabonzo, like, I see some no, updated. Well, yeah. No, handle ka ku yi va outdated, va yi improve yona. Mara va ta ku yi endla yini? Queen, you, hey, okay, I'm Va listening. yi improve ka purpose ya yona, va yi improve ka purpose ya yona. Purpose ya le i dlaya creativity, yi investa ngopfu ka ku memorize ne. Conformity. You memorize what they tell you, ya ka conformity, and then creativity va yi dlaya because creativity is about questioning the normalized thing. No. So for example ne, when you want to get into vaccines, xo sungula u fanele u nghena ka ku studisa e virology. Ni ku byela, so wa vona ka fana la Africa la, a hi fanele hi leader la Africa hi ti-pharmaceutical ta ku endla mirhi ya malaria because hi hina hi targetiwa ngopfu hi malaria. And ya bahe phela. Ya, a hi ta ve ka agriculture ne, a hi ta ve hi humesa ti-technician to tala ngopfu ta ku developa e ti-crops ne, leti nga resistant ka mumu because hi hina hi hlaseriwaka ngopfu hikuva ti-crops ti boha hi mumu. Mara exikolweni i don't have snow. Ya, hi ta hina, ya. So that's why kuma ku o va loko languta ne. Hina hi tlhe xava swakudya swa ku endliwa China. No huma swo huma Holland va ri hana misava. Va nga va na misava vanhu lava. Hi mhaka va kota ku in the small piece of land va va na ti-high yields. Yeah. And throughout the year. Hina loko vo twa ku hina xipurasani la Alexandra lani and xi humesa a hi nge 6 tons of beans ne in 3 months. Question va na investigation. Yes. Yeah. How come and then is this thing legal? Hey, and then illegal crops SARS vanhu lava. Yi testiwa ti-chemical ku ri a ku tirhisiwi ti-chemical ta yini. SABS yi failisa the Department of Health yi ku swa vabyisa vanhu. Va DTI va ta na vona. Kutana lava vo languta ti vatirhi ba UN Home Affairs mi thole foreigners. Oh yes. Mi humesiwa sweswo mi thole ma foreigner a va hakeli tax. Uma ku foreigner kone ku va na media Chauka and ichauka njhani ichauka loko i papa ye a nga ta hi nkarhi wa tinyimpi nkarhi wolowo hi a ri illegal Chauke na vana va vana va yehe se vo va sharp. Mara va ku ne se no you can't. Hambi ku ri once but anytime and vona loko languta mapurasini ya vona it's majority of the people who work there foreigners. It's legal, yes. Which they can exploit. Yes. Va hakela less money. Guys, you see just to switch a bit ne. Dideng le ba e bula ku le ya ku a ni ri mabatwa sometimes these guys va hey cheap labor what. Yeah. I reason la vanhu mhaka ku vanhu lava lomu emitirhweni va xavisa cheap labor. Mara helo ka lava munhu ka endla paving ka kaya i hakela cheap labor the very same guy. Vele. You know and I said tshama hi munhu a hina loko va charge va ku 10,000 a ku ni ta mi nyika 5. Cause swi fana na crime loko ku wi truck hi xava ti-iPod hi xava ti-laptop ku tsakiwa until vafana lava va nghena mutini wa wena. Yes. Then say crime, say hey, good dangerous. No crime, you know, our South Africa's got bad crime. Hey, loko ka nandiya. Aku sifana na loko u ri vugangweni khoseni mi kha mi swi tiva ku mi le ku banana ni nyama a mi le ku swi hleketeni ku ri ku nga fiwa until un'we a za ku vabya hi loko se u twa swi vulavula ku ri vavasati timbyana kumbe ni loyiwini leswi ku yinini mara a wu ri kwalaho a wu rhumiwangi hi wehe u nga ba hina ya ma straight. Give us that. No mara akuna munhu a nga gangisa ku loya la hi wehe un'wana la. Xin'wana xa ku vava i ku ri xin'wana lexikulu xa ku vava i ku ri for example hi vula toho ku ri small yield small whatever. Cheka mhaka ya mintirho for example we complain ku ri mintirho akuna mintirho. But all the private companies are the one who are hiring who are hiring illegal people who can't be documented, whom they are exploiting. And even yeah, and then on top of when they bring the high paying jobs, they export experts from outside. Exactly, yeah. Exactly. From India and everything. Yeah. That's what they do. But the some American, another African division. Exactly, they do that. And then here's the funny part. Guys, number one and travel. You remember that was it? Yeah, no, not in. Yeah, those guys were solidarity. Those guys were dangerous. Yeah. But Eskom and stuff. Benge vuli ku Eskom ne kuna ti-company that multinational. Wa twisisa ne? Leti nga na monopoly ya ti-tender la ka Eskom. And most of them ti na vanhu va huma Australia and Britain and stuff. Inge twi solidarity ku ti-company letiyani ku fana na va Babcock va ku they must stop bringing foreign engineers. Inge vuli solidarity. Hi mhaka ku those Australians and those British and those Americans, those Irish, immense va ku basa. Mara ani hi leswi na ku vula. Hi leswi na ku swi vula me guys ku ri problem ya ANC lava loko va ta lava booster power ya solidarity the white population. Yes. Wa vona. Mara ani leswi ni swi vulaka ku ri I think hi la nga bayiza ko as vantima loko yi take over. Ku ri we agreed on certain things that are now working against us. And balungu lava they are doing things leswi swi va benefitaku Yet hi chava no vulavula hi ku ri hey phela ma hi khavata because we signed deals. No, the system is effective. A nga byeriwi munhu ku wa ni khavata. That's not enough. Njhani u vula njhani Smart. So u tlhela u n'wi nyika plan ku a ku pressa more ku i ri ku vava kwihi u vula okay i ri ku wa kota no vula u expose weakness ya wena ku ri hey u ni vavisa hey u ni ka the same guy loko vona ku a khavateka ne you develop a strategy or what xo shifta tipala. Because in that example wa vona no with the current collapse of the Zimbabwean economy, tikhampani letiya ta va ri Unilever va ha ri ko kwale va ha ri ko na loko va nga ri kona ne they generate lot of profits kokwala va nga kona because after all for vona everybody is a market. It doesn't matter. Everybody it's a market. Okay. Twana hele na yibona kuna mhaka leyi yi nga le kumbeni sweswi le Nkandla le vanhu va Xikwembu. Dzendle. Nkandla ku pfariwe mapato maphorisa like sweswi man i Carl there's a tweet ya Carl Nunes a nga yi tweeted in 2 hours ago. I just did an attempt blockage. Kambe kuna army leyi n'wana leyi ya veterans. Kuna va veterans. Ba Carl Nunes va kwale u ri twana u ri ni la ka Twitter. Masocha ma unemployed ma vuriwa army. Twana Carl Nunes u ri I just Khosen twana Khosen. Loko Afri Forum xo endla veterans ta swona leti a ti ri ka. Yeah yi nga suka. Ta ku ri lamboy. Phela that's the same thing we're doing. It's reviving. It's illegal. That's illegal. A va lavi reconciliation. No, labo banga endli banga nyangazi vele. Yi ri in Twitter wena. Twana u ri ni Carl Nunes or I just had an attempt blockage of our convoy on our way from Eshowe to Nkandla by the SAPS trying to block us. We confronted them, the police, and told them that they have no right to stop us. We are allowed. We were allowed through. We are almost at Nkandla now. Guys, come on. I vulungu sibani. U fike a vula a n'wi byela ku phela mina. Privilege. Privilege. U nga ta swi a ma ta ku napa. U fika u va byela u kha u huma Xitulu Media. A ma ta ku napa. A wu ta boha hi maphorisa. U ya CIPD case ya wena yi teka 4 years. But like totally, SABC, over 1,000 people are here in Nkandla. The numbers are increasing. Later today, former President Jacob Zuma is expected to speak for the first time after the concrete judgment. What's Zuma wendlini? Zuma wendla the same thing so wendla Zwelithini before lo. What's ngala Zwelithini asungula ti xenophobia. Eba Tata Stadium emabuthu ma 20,000. Aku abaringi banikhoma. Yes. Zuma xirinrin the last time I saw the court Free State watsundzuka ku endlekeni. Yes. Atati the whole court. So nta humesa swihundla xi le ku ngeteni xi la ku va komba ku ri hi maxaka. And Mazulu phela have been losing. And ungaribali Mazulu, they are expected to pay back the mali ta that Ngonyama Trust. Yes. They have to pay over 100 million. Yeah, over the years. He backdated. So bana asuloko ba fambeleni ka and habele ku feliweni asuloko ba fambeleni kahle they need a moment to cement ku ri Buzulu bya ha ri na matimba. Yes. And this is the perfect opportunity. Yin'wana a ri a top leader. It's impossible ku ri Mazulu maphorisa a ma ta va ma nga n'wi landzangi khale Zuma loko a ku va i Mbazima Xiloho. Mbazima is tweeting Tanani Xiloho. Busy. Like in heists, poaching and other crimes, syndicates. It is the foot soldiers that will get infected. The kingpins just pay for the buses, stay at home, or cruise to Nkandla in cars with masks, gloves, and sanitizers. But which is true. Xigego, vanhu vo tlhariha lava a nge vuli ku ri ku u le ka tlhelo rihi mara u ta mi tivisa ku ri ku na genge ku na tihosi. No, which is true, guys, because now people, the guys who are marching right now, kuna corona sweswi. A va hi sivara a ni phela u nga rivali ve le ku dyeni vanhu lava van'wani vo rhumiwa i swi oxa nyama a hi nge fumanini na ti-tender ta sikisi through the Zuma connections. Ni rhumela swi oxa nyama swa mina hinkwaswo ku ri famba ni ma ya to ya vafana ni laha un'wana na un'wana a humesa at least titaxi timbirhi each, otherwise na pfala. Hey, because there are people from as far as Eastern Cape who are coming. Someone was even asking who's funding all this. Mara tsundzuka Malema loko xi rhwala vanhu, xi rhwala genge ya Mapedi ya le Xixikho xi va tisa laha va ta toyitoya laha Pretoria sibara i khale va kha va swi endla swilo leswi. Swilo swintshwa swilo leswi. I populism. Populism yi tirha so. Populism loko na case at hand leyi ku fanele ku deal-iwa na yona, whatever the case, ku ta va na drama yin'wana yi nga ta humelela, ku ta va na telenovela yin'wana yi nga ta humelela yo deflecta all these things. And va le ku deflecteni mainly. This works out mako the state is failing ku deala na corona, vaccination rollouts, swilo leswi hinkwaswo sibara you can't focus on them. Ku ri Zuma is the perfect scapegoat. Loko hi kha hi lwa na Zuma, hleketa what the government is failing to do in terms of ku roll out mirhi, ku tiyisisa ku ri can we the European foreigners are not just coming in and out la tikweni. Maka a hi se ti pfala hina ti-travel ta hina, mara hina hi byeli ku hi tshama tindlwini. Dude, I ri Kruger. Remember when we were in Kruger? Yeah. No, va ta kumela yini? Phela va mpheheleni vo fanele ku va na restriction ka vona. Oh, hina timbyana. Va basi i nge bi restriction ka basi i na holiday house Cape Town munhu yaloye. Loko byela a hi ri Kruger. Holiday house. Bileni so ta ba restriction ya wena ka nga twala. I hear Kruger 2-3 weeks ago when I was in Ekhosini. A month ago, sir. It's a month ago. I mean. Yes, it's a month ago, yeah, because I had my operation like a month ago from now. Yeah. Exactly. It's like a month ago. It's like over 8 weeks. Wow, it's been like over 8 weeks ago. Yeah. Oh, 8 weeks now. It's like it's 6 weeks. Somewhere there. Yeah, 6 weeks. Looking at Kruger, Khoza. Akuna vanhu ba huma overseas who were there. And you ask yourself, how? How it's on the aeroplane like every hour, sir. Adjust. I land up man. Every day, Khoseni, bana the interval, 1, 12, 9, 2. Akorna the plane. Na poaching ile kumuveni la. Bata khomanyana kunanyana wun'we mbuyangwana wun'we. Kuna wun'we le Mozambique na Mabasa wun'we wa le Phalaborwa. Understand? Batala ka news all over. Back we are doing the work. Yeah. Hey, so nga criticize ngopfu Kruger Khoseni hina series ngele ku developeni. Hey, hi nga ta fela swidyoho leswi. Kwi na u ta fa swidyoho. Na yena wa swi tiva Pelembe Khoseni Pelembe. Twanani hi le mhaka yin'wana namuntlha Mzondile Masina u do you see his tweet? Ure. Kuri phela hina hi active ka Twitter. Are active no ngena ni Twitter leswi mina ni lavaka swona for the fan ta mina ivi ni huma ni famba. Okay. He goes in and tweets kuri Khoseni meni munhu nkulukumba ngopfu Khoseni. Uri twana uri whether this deflection or hiding of what's happening, we don't know. Yeah. He wakes up in the morning and tweets kuri at 10:17 this morning. Kuri morning people of South Africa. As we are busy arguing why Zuma must be incarcerated, Mug and Bean SA has announced its permanent closure in South Africa. Since the start of the pandemic, we are where we are going. We are where we are going to start discussing problems that. When are we going to start discussing the problems that are in South Africa that are confronting our people? And then guess what? Let's say. 2 hours ago. No, people will be unemployed. 2 weeks ago, 2 hours ago, Mug and Bean released their own tweet. We are aware of the fake news going around. Mug and Bean is not closing. While sit down dining is not currently allowed, the majority of restaurants remain open to bring you your favorite Mug and Bean meals via delivery, collecting, and takeaways. Free advertising. Boom. But how does a whole leader was caught sharing fake news? Kurini va kha va share fake news cause guys, no guys. Pfuka pandemic yi sungula. Guys. Hayi not pfuka Trump xi nghena. Fake news becomes a thing. No, that became a thing, but the Trump era yi expose ku ri hina ti-leader ta hina information a va swi koti ku yi decipher no tirha na yona. Intelligence ya hina yi weak. Hi mhaka by default swilo leswi humelelaka nkandla a fanekele swi preemptiwini. A fanekele va swi tiva ku ri yi ta suka. So ku ha intelligence la tikweni ra hina. Hi mhaka as a minister or a member of government, ku fanele ku va na vanhu lava nga ta ku is this true? Yes. Hayi ku vona tweet yi huma ka xitshembiso wena se u tsutsumela ka Twitter fika ku hey swi la hi lwa and u lwela njhani a private organization? I private loko va pfala hi mhaka tiya fanekele ku riliwa hi mhaka tiya. Hi tiya kofi. Sivara. In normal conditions, Mzwandile a fanele a va na intel yo huma ka DTI. Exactly. Yes. Department of Trade and he has access to that. And it just takes one call. Because hila taba kume info ku lava va submitting maphepha kumpela va pfala. Not a random tweet ya fake news or it jump serina yena once again ku. Gang. And kambe Ibrazuma, he was trying to deflect. Hence I'm saying, is it a deflecting thing? Yena lo tshama aku loko va matamela va take over, he will resign. Yeah. Ebe abuya kwa hayi no mashaka akufambiwi xitulwini. You sit and you work it out. You work it out. No, but anyway, one has to position himself beyond enemy lines. So he has to stay beyond enemy lines. Hey, double. No, I think at the end of the day, if it becomes very difficult even to decipher what is true, what is not true. Yeah, but on Ekozen, Corona, the roll out na politics ya le Mozambique ya Corona yi famba njhani makunga ko fa hina ntsena. It's very different with the South African side. Njani. It's very different. Number one, byala byi pfaliwanga. Okay. The case system njani? Huh? The case team njani? The case team njani? The case ati a leto chavisa ngopfu to zati I think media ne, and I'm not sure whether it's media or it's government ne. Markuna that thing yo, the media has to inform without spreading fear. Ah, you see, and that is very critical, guys. They just speak here. Yeah, and loko u languta kahle the way the media treats this thing, yeah, hambane ngopfu. And yeah, you know, I think that's very critical, guys. Yeah, and then and then the prevention strategies and stuff, they are there. Kuna curfew. Curfew is 10 p.m. Okay. 10 p.m. and then after 10 p.m. Mara after 10 p.m. akulaveki munhu xitarateni by default. Nkarhi wa titsotsi swara. Sibara 10 i vusiku se ku huma ti-vultures sibara. Nako loko kumbe kuna u wa vabya u fanele u ya clinic hi 10 obvious u ta famba. Wa vona. So mara in terms of maphorisa va vanhu va police station maka u kumiwa after 10 va khomiwa va khoma. Mara in terms of the numbers, like Fana was asking, in terms of the numbers, tell Mozambique, are we okay? Are the borders also open? Because the borders are open now. People come in and out as they wish. The border was between far border one, border ya Mozambique and Zimbabwe far away. And then the airport again. Zimbabwean government the board, so you put you one side board. Oh, yeah. Because there is no use of and xin'wana ta ku hi loko na ha vula ka mhaka ya media ne a ni ri ku na this tendency ya ku nga ku anybody loyi a faku these days ne the corona. Yeah. So in the Mozambican side, no, it is not like that. Okay. It is not like that. Yeah. Because van'wani va vula ku no hambi vanhu va sungula propaganda va vula mara that person a nga ri kahle. Or he was on medication for this and that. On that side, Khosen, u tshama u vona munhu a nga na kumbe u twa munhu just close by ku ri u na corona. Cause mina ku byela ntiyiso only lembe leri kona futhi hayi lembe leri vhiki leri kona ni nga vona munhu a khomiwe hi corona ni ku ya u le ku feni mbohiwa. But before that, so sorry, mina. And I mean, in khomi kambirhi, but I still did not believe that shit. I was like, yeah. I khomile. In khomi ro sungula first wave. Even in bus sweswi loko hi vuya Mpumalanga. Week is bara, week nigga. Na mina guys hi January ne. Yeah. Ni buwe fever manje ku ni nga yi twisisi. I've never had that fever. Akuri corona zwara. Yeah. And then xin'wana ta ku yini? Speaking of Mozambique kuna culture yin'wana ya swakudya ya ku automatically yi lwisana na disease. Without mhaka ya ku government sungulani ku dya mabomu, sungulani ku dya garlic, mi dya vegetable already dideng ya it is there in the culture. Yeah. Mara vanhu vo like in terms of respecting the regulations leti ti nga kona ti nga veka government but yeah ngopfu ya mask regulation va respecta vanhu ngopfu ya mask na ya social distancing tiphati koke because ni vona ka social media va mese bao ma ta nghenela maphorisa ku endla party. It's a higher class for Mr. Boss. The private parties. It is those private parties. Yeah, it's private parties. It's the wedding. Those are rich people. Phela bawa nga perform ka rich people away because the provincial commander will be there. A tsakele ku pose na Mr. Bao va teka swinene. U ta u ri gang la ku what? Yeah. Also at least vanhu va yi hlonipha emilanga ya kona tiphati. Yeah, and lomu ka ti-funeral. Yes, a langusa mikosi va endla njhani mikosi? Namba ya vanhu ka ti-funeral ya hunguteka. Is it? Yeah, vanhu va ku a hi nge ya na loko yi ri more than 50 mara ku na tendency yo ta hunguteka. Plus ti-funeral Mozambique they always been easier. Yeah, I'm someone said that in and out. It's not like a 10 yeah, at overcrowded and at nankarole. At overcrowded and at nankarole. So we've been aware of this thing. No, but kokwani mina vambyele va ri khale a wu fika vanhu va muti ku lahliwa na mpundzu ku dyiwa vuswa na mukhusu ku hangalakini. No dya swi nga bohi. It was just and vanhu lava va ta nkosini a va ta na something a va nga ti ni kombela ku mi advise ka ri sweswi Khoseni na vaseni me loko mo teka nkosi khongelani ku lova me ku sungula loko mo teka nkosi wa ku ri me ni ri in charge tatani mi xurhe vanhu va Xikwembu ta u dyi magagu nyana u dyile u xurhe because I'm not gonna be there feeding people man. Ana mina hi le phatini ya vohani vo he mhana va dyi. I think this past week ni ka funeral timbirhi ne. Yeah. Vafana lava fete accident hinkwavo. So I think look nga ri lo heta 2 hours ka funeral yo sungula. Very practical. That's practical guys. Na hi siku mi nga lahla vanhu va 3 phela. From 6 nampundu by 11 me. Lani. Yes, but I 4 mara nkosini. Ani malume va breadwinner fanele va nyika speech ivi hahani lavaya vo fuma vo huma kwihi na vona va lava ku acknowledgiwa ivi un'wana wo fuma wa le vukweni a nga na lowa PhD na ntukulu loyi a nga wo duma faneke a nghena a programmini a swi lehini. Guys, mani funeral by nature ti fanele ti leha wa vona. And guys, a ni la ta mi byela mhaka yin'wana speaking about funerals ku na culture yin'wana loko ku fiwini mugangeni ne wona ka xoko le township. Yeah. So kuna ti division to hlanyana ta administration. The smallest division ya 10 houses. Okay. Wa vona. Kusuka ka 10 houses kuna ya 25. Kusuka ka 25 kuna ya 50 houses. So loko fiwini vanhu va nga laha ka 50 houses va ta ku endleka yini? Yeah. Ku famba vanhu va khome ti-bucket ne. Ta yini? Va lava ti-donation. Wa vona? Loko u na 1 kg ya mugayo u chela ka lwa kwala ka mugayo. Loko na 1 kg ya mpunga u chela ka luya va famba va heta area liya. Hey, swi sasekile sweswo. That's practical. That's very beautiful. You know? Yeah, I community. Because la South Africa la loko za ku fiwile ku famba vanhu lava na ti-bucket letiya. Loko u na more, you give whatever more you have. Loko u nga na nchumu va hundza lava na bucket ya vona. La South Africa cousin u swi tiva kahle na wehe. Munhu u tata ka wehe va la tshama la the whole week. A la ku nyikiwa tiye the whole week. Ku endliwa swipondwana hala ka yena. Muti hi muti humesa 2 rand. No, 2 rand to 5 rand. What is that? Yi endla vo ma 2000 nyana. What will that do? Ivi hala nkosi u teka 10 days. Hey, here's the Yeah, that's the problem. That's the problem. Nkosi u teka 10 days hi Monday ku fika hani. There's another culture, ne? There's another culture. Before funeral, kahle kahle, ne? Yeah. The burial. Vanhu va ku chavelela la va kalanyana because na ku tivisa minkosi ku na this thing ya ku loko munhu a lo fa a nge fe Joni ne. Va tivisa nkarhi wun'wani loko va tiva ku munhu lwani a suka. Loko se va tiyisini ku ri se va n'wi vonini va na yena. Hi kona nkosi wu vikiwaka. Ni vula ku tivisa nkosi loko o fa namuntlha munhu va nga tivisi ka yena. Njhani? Va nga va byeli va ka vona. Yeah. Lava nga aware, lava va nga aware va miyela hala ka va nga tivisi. Why? Ku na that culture. Huh? Ho ku ri swi nga vangi vanhu va kha va ta mutini va vona. Unnecessary prolonged stress. Va tivisa nkarhi wun'wani a nge namuntlha i Saturday, i Sunday ne. Loko va za va tivisa namuntlha va ku mani a nga ha ri kona. It's either Tuesday va suka or Monday va suka. Oh, lava nga le kule na xiyimo va byeliwa loko se va ri kusuhi no fika within like a 24-hour range time period. Yeah, loko a lo lova nge lova namuntlha munhu kwala ka xoko ne. Yeah. It's either mundzuku ya n'wi veka kumbe loko na munhu wa important a faneleke a ta vekiwa Tuesday. There is no way munhu a nga tshama vhiki moxara. A yi tolovelekanga. Okay, let me quick. Ya tshama moxara namuntlha. Twana. Mundzuku. And then nkosi wa hangalasiwa same day. Ni komba ku teka ni cinca a little bit. Kuna collaboration, we're making it a bit fun, a bit fun side. Than kula minkosi na swa mazulu swi mela kule swa corona. Vanhu va nga le ku feni. Kuna collaboration ya General Muska na Bao. Ni vone u nga rhandzangi. Va tlanga yena. What do you mean by that? Lava va khome tender ya Department of Health ya Mozambique. Va famba va endla awareness. I ti-ambassador ta HIV awareness. Man, because no Bao na ka Twitter ya General Muska na Bao. Ni vonile video leyo. General Muska se va omini man, se va kulini malembe. Ah, munhu nkulu. So mara like is it an awareness thing? Yeah, va le ku thoreni va famba hi ti-community lomu ti-clinic. Okay. Tender kahle maku a nge le ku dyeni nchumu General Muska. The big tender, the big tender. But why is he big in Mozambique though? Because he was the la South Africa. U nga rivali phela disco leyi endliwa hi General. General, what he did, he started infusing plus na mavulavulelo. The dialect is the plus na vanhu va le bush, they are more aligned to vanhu va Mozambique makwala va treatiwa as outsiders. Yes. So already the dialect worked, plus he had elements ta marabenta. That's what made his disco and then, relevant on the other side. And mara again, na machinelo na culture ya machinelo, swi vonini va cina njhani? It's the same dance yo ngunyuta. So that is by default. Music lowa wa fana wo hambana maendlelo mara music wa yona. Ani General i marabenda mara General u yi endli in the form of disco. Ivi hala side ra n'wana va kha va yi endla in the form of marabenda ya lava vo Bao u nga wa tolovela. Mara i genre ya yona. Mara music leyi and khala kha pfala stadium. Va Makhuvelo, va Makhuvelo. Mozambique. General is like an actual proper Mozambican musician. Hina la phela u nga rivala General la South Africa a dya hi ti music video. Njhani? So what he used to do, aba humesa DVD. So hi mhaka a va cina very differently to genge le ka Malamulele ya swibelani. Se amabazini na all those, plus he was popping vele, he had the hits, so that was pushing, working for them. Ivi ti-DVD ti-pirate wa strong, a nga ha dyi. Ivi va vuya va ku music, e va vheta ku mina tshika. Music njhani? They started pirating the music. Because Ani was releasing, Ani DVD bona, those guys nkarhi lowu, just that era was not documented. Loko ku huma CD, a yi huma yi ri music, like a music album. A ku huma the music, the CD itself, plus na DVD ya kona, where every song ina video. Swilo leswi endliwaka bo Beyonce, Hope General a va ri ku swi endleni swilo leswi, just that the production was not he was doing that. I was about to say, but I'm sure the production was working. Oh, but the dancing, they're the best dancers. So yes, var a swi nandziha ngopfu swilo leswi, especially loko u kha u famba hi timo smart 9, best entertainment. Xin'wana xa kona ta ku yini, there is no musician kumbe person a nga ta ku why the Mozambican government yi nyika General Music, a foreigner, that contract. Yeah. That behavior icon this side. Oh, is icon. it? Yeah. A hi ta va hi rile ngopfu la South Africa ku ri Mr. Bang a khoma titliliniki. Bo Minga. A va ta va vitani Rama Poppy wa le Limpopo, a ta va ri vita, a ta va a vita press conference. A ta va summon-wini ku ri tana wena u ta hlamusela ku ri lowu wa le Mozambique u yi kuma njhani tender yo a ta yimbelela HIV la South Africa. Speaking of Poppy, a ta summon wa corner 18, a ta summon wa corner 18. Ya look TV corner 18 ka Minga sivara. Nigga, speaking of that, do you see one ipfuna ku yini? Ipfuna ku even ka TV stations. I think General Music ina more airtime ka Mozambican TV stations than in South African. Yeah. He's an accepted artist, less, but compared to his mainstream Mozambique la is just region. Igenge ya le a Bush na labatsonga laba ngitivaku, but he's not a mainstream artist. Loko of course he's not a mainstream artist, yeah. But he's a mainstream artist in the annex door. Guys. Wa bona track ya Benny le ya nola ku phuzan famba. Yeah. It's a major hit in Mozambique. Wo kambe ba endle remix na Mr. Bao. Yeah, man, even Leah I hit Leah ya remix I hit. The original is the original. Yeah. Yeah. It's a hit, it's more national in terms of the appeal kunza in South Africa. And la yi December yin'we la. Speaking of musicians and how things have moved in terms of music, yeah. How things are now more digital and stuff like that. Did you see what Makazi did na Muna the other day? Hey, if Makazi, no guys, I don't know it's publicity. Oh, promote. As guys. No, I could tell. Yes. Ni bore ku track ya kole ba endlela ku this thing yi hava that thing. So as soon as u endla u sungula ku endla ti stunts, u swi tiva ku a wu titshembi, u chuhile sibala. Loko u zo endla loko njamba yi ri njamba wo yi veka laha ku avuxeni lowu. For me, I don't have an issue with public stunts. No, public stunts, you like yena saying ku ri a ho tlanga a swi endli leswiya. Hayi no, swi na vutandi byo saseka lebyi, vutandi bya right lebyi. Se swi ta onha, swi n'wi onhele because now whatever that she does going forward, se to u le ku hi nge hi n'wi teki serious. Exactly. So a ni a nga na team Makhadzi, leswi va swi endlaka loko va kha va nwa tihenisi va ri studio. Swilo swo pfumala team wa swi vona sibala. Because because I think if someone wants to know about publicity stunts, guys, we always do the publicity stunts. Mara. You need to, they could have done better. And I commend they didn't need to do that. The stand. I say sunguri vana va ri ku hi rhandzeni va ku ku gana muini. Jiki jiki, hey, se ku le ku holobiweni. But quick one. Remember a couple of years ago, is it Sierra? She once sued Beyonce for like a boy song. Yeah, I think like a boy, mara. Beyonce ari na yona. Beyonce is something like if I was a boy, something like that. Yeah. It's quite almost a similar concept. Yeah. And Sierra took her to court. I don't know how if she won, but I think she won it. Yeah. That song ya Ganama guys, Manyana. It's Idibala that thing. Idibala ya yona le. Mara music leyi hinkwayo ya fana na ti-beat ta fana. Mara you mean their music is very similar? Bona sibari ene komba Makhadzi is like in Rainbow Nation ya music wa Limpopo. U khoma language wise u ba disco leya ya bo Esther M, ya bo Josh Rimani, that valganyana yo tlanga hi marito yo hala ka mina ku humeki ku kha ku vulavula hi masangu ivi a khoma tsamanyalo music lowa va Lobedu lowu ivi a ba Xivenda xa ka vona ivi a swi combine swi na vu taxi rank vu taxi rank lebyi a yi mix ya hina hinkwayo hala ka dancing ne xikhoma jiving liya le zim. Yes, liya yo ba ya xingondo leyi. Wa vona. So xi na blend yo tala laha ka xona inwa. So that's why xi kota ku ba a Vulovedu, xi ba a Giyani Malamulele, xi ba na le hala va Bedini hi nkarhi wun'we. Xi va na appeal throughout. And using multiple languages at once. Xi va na appeal Mozambique, xi va na appeal Zimbabwe. Na Mozambique xi na appeal. Makhadzi is huge. No, even when we're shooting ala Jazisha, we went to some house, like barracks, not barracks, Tom Langa. Langa. They folk here. Makhadzi be full blast. Makhadzi sibara uteka 20 was it 2020 or 20 the Erin. Makhadzi a take the number 1 ka all stations tale Limpopo. Koba o para Erin. Oh no, I think all three. Akuri number 1 to tsema lembe. Yes. Ka all three SABC stations. That's very imako. That slot is usually placed for artist ya rixaka rero. KZN yenda make sure ku nge humi number 1 ku nga ri ya Zulu. In ukhozi nge end mistake yaleyo. Ko ba hina le Limpopo. Mara ba nyanga lokho thobela i arena be ba yisa court. Banyiki some other guy everybody is a court and they had to fix it. Natsunduka court. Not court, but the audit yibu ku barobi Makhadzi. Guys, that thing yeah, song of the year. Why is it a big deal? You know what? Number one for from a musician point of view, the gigs. It's like Oscar. It's like it's that stamp yo. Na lava va nga ku tiviku by default va ri number 1 song whoever munada na Mazulu na va nga swi tivi no u ri yini va ta ku vitana Eastern Cape u ta perform because you are that dude. Yeah, mara the Zulus ba lwela honestly. No se ile ku va tsandzele mako the more vanhu va vona va ya outside spaces se va vuya na vo Mnada u languta tira is usually very count loko vo Mnada va ba track u baya Zulu. Sambango jump. They always do that. They pay or ba feature Mnada or Makhadzi. Or Makhadzi. Whoever is popping ka tshaka letin'wana Mampintsha na Makhadzi. Abasweli. But here's the funny. Did you see the other funny one that happened? This is crazy, guys. And now, because that song yeah Jerusalem, and she's busy. She's collecting got award the Master KG. Yeah. International. Hey, someone got to the Beluglu show. But she say she Bari Simira Irasho na Chirlia how. Kusukela rini va swi tiva vona ti-music rights ta vanhu a va ri no but besides I know feature I saw guys se loko feature se va la a nyika nhwanyana wa timiliyoni like half 50-50. That's how they are even Tsiki Mazwai the other day she wants to do something very irresponsible. No, if you are featured in a song it's also a song even na Xikwembu a swi endli sweswo se ku cinciwa ti-music rights ka Twitter se yeah no Twitter they've changed music rights, they've changed music idea good now if you are featured hi ku hakerile that song belongs and someone even gave an example DJ Khaled Khaled whatever Khaled kuri a ximbeleli xisele hambi DJ Fresh seswa Ntsiki Mazwai u la ku claim ku risimu lera u wrong i ra basically that's what she wants to claim ona poem la basically even someone about so now what do you think about DJ Kofi Alan Walker money Vatsongo vanhu va tiva ka voice Alan Walker. Yeah. There is British or American pop DJ or producer because ka ti voice ne ku yimbelela vanhu vo tala. Wa vona. Mara swa mi xitivi xo. It's like David Guerra, but David Guerra tshama mutwa yimbelela. Queen. Xi na risimu na sweswi na Master KG na Akon se va lava ku yini. Hayi, mara a hi swi tshikeni sweswi ka va politiki. Vanhu va rhandza ku va pedestrian. A hi pedestrian. I mhaka ku ri I think na mina ni ta va a bit controversial sweswi. A hi mhaka ku ri se jikijiki the musical landscape has changed. I might be petty right now, but I think because now the landscape has changed. Kuna ndlala. It's like some kids from Tzaneen somewhere ba Master KG. Now fanele endla single track na hina. Na vanhu lava va gega. Na mina na hi lava ni ready. Va sena hani va fanele endla track. Lowa wa le khona 18 u ta ni tiva kahle. Ni na verse. Mina risimu ni nga record risimu na first year varsity. Ni ta ni rap ka risimu ra kona mbyeni. Yeah, sibara I la ku twa ti rap ta n'wina. Guys, are you going to get vaccinated? Never. Hi mhaka. No, mina u nge ni tlhavi xilo ni nga xi tivi ku yini. Mina ungani bona if vaccination is cool, then educate me on it. Simple. Ungani chuwisi u byela ku bona vaccinated u ta fa ni byeli it's basic education. I yini xi nga landzela yona? Xi ya ni endla yini mirini wa mina? Ni va informed this baba. I need the South African, what is it? Is it SAPRA? They are meant to regulate all those things. Yeah. So when it comes out, it comes out after they have tested it out and blah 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 blah. I process mara ti vaccine to vheta ti ku hoxo. Ivi swi tiva se hi tlhaviweni ku ri hey leyi a yi borini, leyi a yi xava. Yeah, see that. I think that was a very big boo-ha. Kwalo Mozambique, how are the vaccine stuff happening? The side effects. No, I think supply the vaccine nga ri yona yo liya ma China. Allen, they just approved the one from China, Tolo. They just approved it. But Sinovac or something. Yeah, Sinovac. Sinovac. La ansetwa mahungu ma vaccine roll out. Icona. Aina hype kahle kahle. Ku tlhaviwa this corona ta ku ku tlhaviwa Mr. Bounce. Na ti minister. A xi na hype ngopfu because ona mali leya grant liyana yi wa ta ku yi hakeriwa njhani in Mozambique? Va a wu nyikiwi like n'hweti na n'hweti na. There was a time a va hola va. And then I don't know how many 3 months back, but I all again. Okay. So and then kunge ku ve na riot la hi mhaka ku vanhu va ku va lava mali ya COVID fund. That will never happen. Because Mara, do you think loko se nkarhi wa vaccine wa fika va ta pfumela vanhu? Because here last Africa I think yeah. Yi nga va vanhu when it comes to health crusades vanhu va yingisa from whether ya ngopfu where tidyondzo tin'wana tin'wana from hygiene nutrition and stuff va yingisa, so they are likely ku va nga yingisa loko fika nkarhi wa vaccine. Because here for example Tolo, the Department of Health ba release a statement that now pregnant women, breastfeeding women can now get vaccinated. Yeah, wa vona problem. Njhani problem njhani manje? Hayi sifara. Xikwembu xi nge okay, hlayani yethu. No, it's not my opinion, it's just what they said. Mina I need to see mhaka leswi. It's now open for women who are poor. Wa tsundzuka 2020 all of them matiko lawa China, Russia a va ri ku phikizaneni ku ri i mani nga na vaccine ku sungula. Yes. Ivi va nga yi roll out lavan'wana ku tsutsumela Johnson and Johnson na Pfizer. Which are Americans. And the American vaccine failed. The American vaccines have been failing throughout the world. It has been failing. Okay. Really? And Johnson, you America, isn't it? Na Pfizer, same thing. It's Pfizer also. Mara, they are. It's like they're running trials on us. Basically. Exactly. They are updating. But it will take 2 years for to vaccine. It's 2 years. I want to say since 2019, and they've been the vaccines have been out. And nina fanele ikuma license only from bona. to develop. Wits can't just release. Yi busy Wits na University of Pretoria na Stellenbosch. Kambe they can't just release a vaccine. Handle ka Are they busy researching their own vaccine? They are working on their own vaccine. Their own, as like yeah, mara, but they have to link na the Europeans. But how, guys? If I'm the one, disease exactly my point. It is called exactly my point. It is called imperialism. Kuna the patent to car that you can't just. What patent? My people are sick. I'm creating something. What patent? That's why ba ala ku va ku hi dya garlic sivara ntsena u vulavula hi mihandzu leyi nga humiku from a lab. They're not encouraging healthy eating. They're not encouraging herbs. Mara ba hi tsutsumisela ku hi tlhavetela swilo leswi. Because for me, yes, cousin. And it's a mucus disease. Loko whatever that can fight off marimila, you can win. But obviously, I'm not an expert, so it becomes like I vuvabyi byin'wana na byin'wana lebyi nga kona emisaveni loko byi kuma miri lowu wu nga tiya laha munhu a dyaka swakudya swa ku aka miri ku fana na marito ma brarish mo aka miri ku endleka ku any disease loko yi ta I made those words no more bra no brarish mara avula we ilovula timhaka nga titwa ku ti aka miri mara leto aka miri a ti hume hala ka brarish ina matsoni point ya endla wa jamuka loyi le ilovula ku leti timhaka leti you're making a point loko dya kahle ne. Yeah. Wa vona mhaka leya ya garlic ni vanhu vo tala Mozambique yi dyiwa ngopfu garlic Mozambique ma ku nga ri mhaka corona wa twisisa and then ti greens ti dyiwa ngopfu ti lettuce ti green salad ti dyiwa too much like hey like you don't have to be like a model C ta dya ti green salad no cause loko check mina ni vula corona hi loko va heteni vonyawupe byo yima byo tsi byi dya ti-drugs yo chava corona u nga nghene kwalaho. But you see what's bothering me with this whole thing swidakwa swa ha yimile a swi le ku feni the vaccine manyana we are encouraging very bad behavior. No, I mean, I'm not saying people should not get vaccinated. Everyone must make a decision. Vanhu fanele va teka xiboho va ti endlela hi voxe. Mara fanele n'wana wa teka vutihlamuleri. U nga teki xiboho hi mhaka u fuma no te xitshembiso. Me, I wanna say that because lexi ni vavaka i ku ri guys, this is a worldly pandemic. Yeah. It should not matter where the vaccine comes from. Because now what then happens i ku ri people are now fighting really America, China, Russia. So we now turn these things into binzu. If the main agenda was to make sure vanhu va la misaveni va hanya, a hi nga ta phikizana ku ri vaccine leyi humaka a vo to humesa the blueprint yo lwa na vaccine va ku hi leyi. Tolo when on Twitter again when Sinovac. When Sinovac was approved West Africa, dude, journalists from the UK, from America, they were just saying breaking news. The South Africans have approved the Chinese vaccine. Why are you even calling the Chinese vaccine? Exactly. Geopolitics. This is biological. But in biological warfare, the problem has been created. The cartels, the American cartel, the South African government, the Chinese vaccine because cultural South Africa i turf ya America. Plus hango languta HIV sibara u tshama China ba like hina population yo penga mara ko hava HIV yo penga. All the HIV the ARV business, the HIV business la Africa basically. Matiko hinkwawo ma ti problem ta ARV sibara hi hina ntsene hi ti xava ku hi xitalo from a government point of view. It is priced and hina hi pfumeleli ku endla our own ARVs medicine. I mean, it goes back to what we said because our research and development is a problem. Yeah. One university in America, You well resourced than all of our hambi wa tsundzuka loko ku huma the list ya ti university. Ku hume mhaka yo the universities loko ku huma ranking ku ri they are not releasing enough publications. A va le ku tirheni ti-professor ta laha na the student a ku le ku produce-we nchumu. There's no new thoughts va endla coming from. A ti-IEOU vanhu va Xikwembu va endla swilo swa ti-YouTube that is done by YouTube now. So already hi le ka xiyimo xo hi le tikweni la hi nge le ku chuhisiweni every day. Wa yi tsundzuka loko in COVID loko yi nghena hi 2019 bro, a ku chuhi ku chuha sibara a hi update na ti-wheel. You update the wheel? Ah sibara na update wheel ni tsala na lexi va ri ni increase life cover mina. Ah ni ku na famba sibara. And I don't nchumu. First round ya mina ya COVID a ku ha lexi ni nga ta ku byela ku by sweswi vana va ha chuha va karhele no karhala swi va no mbala ti-mask vanhu like loko ku fiwa ku fiwa. And ntirho wa mfumo especially the health department is to educate vanhu ku ri vonani maxaka xi lexi xi kona and xi kona from this base. Wa tsundzuka a va ri ku tiseni ti-celebrity ti kha ti huma ka TV every week ku ri hey ka social media hey na vabya vo Idris Elba va kha va tshama ti-islandini va ti isolate ku ya mina na nsati wa mina hi le ku vabyeni va nga ri ku feni hinkwavo. Sweswi ka na celeb yi humaka hi ku na COVID wa swi vona already hi va tshemba njhani loko ve just the way they are rolling it out they are using scare tactics. Hi va tshemba njhani hi mhaka leswi a faneke hi rhangisa vutomi bya vanhu. Yes, because also ve le ku feni vakhegula ni futhi lexi this is a real direct story. Mhani leyi na nuna wa yona va kome ti-vaccine ni byeriwa hi nsati wa hi mhani ya le next door ya mulungu. Va fi va ri two va kume vaccine va tlhave vaccine yi tlhela va dlaya COVID va ri two. I this new strain or whatever. But either way bona sibari that's what byela ku va le ku experimenteni ni tlhaviwa Johnson and Johnson even boy third wave. And va ta ku byela ku leyi yi kota ku lwa na strand lexi ivi ku huma strand xa 4 wa tsundzuka ni ku byela ku a ni rivele vula mhaka yin'wana ya ha ri ka topic. Ku na this general or popular belief ne among the pedestrian ya ku vanhu lava va vuyaka na corona ka shop i vanhu lava taka va nga vuyaka hi le South Africa. Vanhu va endla ku yini? Va vuyaka na corona ka shop wa Mozambique va huma hi South Africa. Mara u ta endliwa and then hi mhaka kwini i mhaka this the fear mongering type of reporting in the South African media. And then ku hetelela ku va na that fear ya ku South Africa is the actual hotspot of COVID, whether true or not. And the intention was se yi na ti-tender exikarhi, yi na ti-billion exikarhi kumbe yi a va dyangi 500 billion yo va languta mara va hi pfalele tindlwini. And then they have to be accountable. And wa vona hi leyi problems va ku ri mina ni fika ni ku me ni ta renda loko ni ku never ni nge vaccinate it's only hi mhaka na ri na option sweswi. Mina ni ta yimela va za va nghenisa nawu ka constitution ku ri everyone mandatory, otherwise a wu pfumeleli ka these buildings and all those things until until you force me ku ri u ta ntsona mali. I can't move. You are going to limit my existence la South Africa. Economy hi kona ni nga ta yi teka. Otherwise ni nge ti tlhavi swilo leswi. Ku ta va na ti-fake registration ta ku man has been vaccinated ku hakela fast clip. My other bother. Already hi le ku xavisiweni vaccine a wu swi tivi? Yes, of course. Hi le tikhoneni. I know that. Ti-tender boys ti le ku ti tlhaveteleni sibari. My brother, I mean, Rupert went to Switzerland the other day to go back the blood. And hi ya njhani yaleyo yena yi kuma ku number 1. Swi vula ku na ti-level sibari. Vanhu lava va na vaccine yi tirhaka swa mampela va nga na yona. Na fear mongering we. A sibara njhani? Na leya va minimo. Sibara. Hina hi gwaziwa va minimo. Hina why a nga yi yimelangi leya laha? A chaka ku fa a chaka 7 billion. Se okay why va nga yi tiseli? Kuna option, but again, I want to say that. My issue is, guys. Bas Johan. Bas Johan wa tsundzuka loko a vitana Given my Shangani friend. Guys. Ya va tiko leri. Anyway. So my issue with this whole vaccine. A ku ri Mbazima vitana Shangani friend. A ku ri Mbazima. No. A ri na Given a kha a vulavula hi Mbazima ku ri you think I don't know Shangans and your big things. A wu tsundzuki? What big things manyana? Na tsundzuka kahle. Man, my issue that I'm having i ku ri why inge gwazi inge tlhaviwi nyezani yo fana ya basa. U tlhavelewa mingi. Mara still kuna like I need last Africa recently I ku above 60. Now about above 50. You look chicken. You look chicken. Like anybody, people of a certain age now. Certain but age. Anzela, when I, like they would, bona it pension. Okay, I'm just me. No, but my issue is this. Now, journalists are coming out. No, we also want it. Teachers are coming out. We also want it. Recently, someone came out. Baku, even Manese, not Manese. Someone said their industry is important. The restaurant, I don't know what. So my question becomes this: who is not important? Hey, your problem, imakubona. Loko rangisa vakhegulu, hi swi tiva njhani ku a wu le ku ringeteni ku va set up ku ri u ta byi dlaya? Loko byo hela phela swi vula ku tiko ra hina ri ta va ri hava vanhu vakulu. And u nga rivali phela the danger just of taking out vakhegulu na vakhalabye. You are erasing culture. It's a library. You are erasing every knowledge i tivaka. Hi mhaka a hi le ku extracteni. So i crisis yikulu. Loko u ya u kha u yi chicha, it means u hunguta no hakela ti hambi ti-pension ta huma ti-pension u dlawe hi corona sivara. Are they dealing with that? Ku ha ti-technicality. Mina ni vutisini tlhelo ra mina ni vutisini. HIV. I don't think ina stigma xa HIV. Oh, at least. But no, it's a real crisis. Rifu guys. I mean, mara and yi tlhela yi hlamarisa vana why va nga fi vona. Byo va na yini byi hlangi lebyi? Apparently they vana they get mentela vavasati guys. Mentela vavasati. Va tlhava leya ku prevent. Va tlhava leya ku tshukisa. Nga ko va timbyana so. Me tani mbyana leswi va tlhava leya corona. Hi swa ku prevent me tani mbyana ku ni endla ni me loko no va na n'wana nakambe ne? Va ku ti me n'wini ye ku tsemeni me a ni ku ku tsemeni na the vasectomy. Imanyana u tlanga hi murhi hina. A ku na murhi no lavaka a lavi murhi ekhoseni. Khoseni. Ni kwa mbita wena tshama na yona. Ini mbita? Mbiza. Mbita le n'watano. Mbiza hi Xizulu swa. Hi n'wini a la mbita me lexi na ku endleni loko xin'wana xi velekiwa vhiki leri. Toko ndo se ni endla appointment ya ku ri vhiki leri taku. Ya se one day u ta laveka Royal Council wena. Ku ri va endla u ta hlamuseta ku wa u timi mbewu wena. Ya mambili. Se i fanele va surrogate father at the Royal Palace. Okay. Phela a mbewu ya wena phela. But guys imanyana. Ya ka nkulu. Ai. Wena wa le vukosini mina mbewu ni nga yi endla sweswi wa ka cheleni. Wewe wa le vukosini wena. Swi nga endleka ti blood mnduku ku ngo pfuka ku ri na noyi ka n'wina fika mi heta hinkwenu ku sala wena va ku va ka xiluvana fanele ku tisa bloodline. Va ku tisa bloodline. But I have a brother. Yes bara. Va hetini. Swikona sweswi guys. There's akuna mihlola fanele mara let's be serious about this one. Yeah. Why is it Majita? Guys, it's a boys. Yeah. Betra mi ya mashaka. No, it's all. No, sure, Kose. No, but on a serious note, Kose, before Famba, before Betri iloba I fake ifakwala. Why is that Majita? Every time look you know I vasectomy. Abaslab, they feel like no, I can't do it. But women also, but women do it. Emako I bona nyimba ilandelelwe hi ntila wa bona. There's as bona. Emako the weight and the social value. What weight? We are people. Hi vanhu mara ani u nga rivali we live within a system leyi determine different things. Mbewu sivara haifani. Vavasati na vona value ya vona u nga rivali they have like a limited time yo va nga hanya ku va nga tsala ku fika kwihi. Exactly. And at that time puts a lot of pressure. That's why a lot of them va tsutsuma ku teka va endla swo talatala hi mhaka that difference. So na hina vavanuna it's like sivara loko ve at least vona loko ri n'wanuna wa muntima wa mali wa misava wa power, the least you can do nigga is at least give u va na xipeme xo tirha sivara. U ta siya ti-photocopy nyana sivara kwala nchumu xi fambaka a wu tswali u tele. No, Because Producer the laborers in the market. On a serious note, every time I break, that such child cheap labor. Every time I bring this thing up, I could man, then the exact to me as a guy. Yeah. Yo. Vavanuna ho chovisiwa hi mhaka hi hlekete vununa, but like hi sivara ku hlayisa n'wana phela swa a hi two bobo phela, se swa twisiseka from, but just generally talking, obviously swo boha hi cema sivara hi mhaka u hlekete ku ri. And I've already spoken to my son. I've spoken to my son. I'm going with you. Xu papa ni ta ku heleketa. Phela mi nga rivali sivara, misava yi le ku cinca, vununa lebya bya vo ma 1800 byo faneke mi lwa mi A bya ha ri byona. A bya ha ri relevant lebyi. And a ha ri and u nga rivali value ya nkarhi luwa. The more you could give birth, it means you can marry more women and extend your tribe hi vana va wena. So sweswi you don't need 300 niggas hi mhaka you can literally buy as a substitute of needing actual human beings ku ri va ku pfuna ku rima, va ku pfuna ku lwa. So swi cincile, swa ha bohi ku ri va vavanuna lava vo meni na tshanga ra vana kumbe na xitshungu ntlhambi wa ri a sivara a swa ha ri relevant mhaka byi ta ku dlaya vusiwana ivi vana va ku zonda, a ni byi le ku hluphekeni, byi tsandzeka na swakudya sivara. No, Koseni, inkomu. Guys, okay, sharp, sharp. Oh, heta, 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 before. Tana nsuku. A wu ta kwini? Ano, before ni famba, mi ti hlayisa guys, mi dya kahle. Loko mi lava ti-recipe ta kahle ta swakudya swa healthy, you can always contact me, ni nyika ti-tip even how to prepare. Swi lava u vuya, Khoseni. Khoseni, hi na ntirho wo tala fana hi wu endla South Africa. Ntirho ene ka ha na ntirho wo tala n'wina. Loko ni ta vuya, ntirho lowu mi ngo wu telelo a nchumu lowu. Loko ni ta vuya, ni vuya na load yin'wana yo leha ngopfu ya ntirho wo tala. Khoseni, swi lava u tala. Khoseni. Ni vuya na load yin'wana. So guys, mi ta ni comment no suka a va time gezi namuntlha hi Sunday, va endla ti maintenance, so ni tirha hi battery ya tolo. Se ni lava ku Solar wa musi we advanced we. Ni hi tirha hi battery ni nga charge vusiku bya tolo. Oh, nakutu. Se loko ni languta la gezi ri vuyini, twa munhu a welda hala ni, so ni lava ku vhe ni yi charge. Oh, ina nakutwa eh. Inkomu, Khoseni. Okay, sharp, sharp guys. Sharp. I Sharp. listen to it on the internet. To it on the internet. Being Tsonga in SA. Listen live, online, online, online. Awusheni. This episode of Being Tsonga in SA is proudly sponsored by Sagwadi Hotel, a four-star establishment in Mkhuhlu, in the town of Hazyview. For more information, contact Sagwadi Hotel on 013 010 1780. Hello, gang, gang. It's John. John.